Oh Lord, Amen, Hallelujah. Ecclesiastes 12:1. Excelestes. Ecclesiastes Excelestes. Ecclesiastes 12:1. Remember also your Creator in the of your youth, In the before day. the evil days come, and the years down draws near, when you will say, I have no pleasure in them. Kinahanglan daw natong timan ang mangbubuhat nato nga si Kristo, og dili bago pa moabot ang dautan. Dili na ta kinahanglan mabalakan nga kung kinsa ang nagbuhat sa to, kundi lang si Kristo nga atong amahan. Yes, amen. Genesis 1:1. In the beginning, God created the heaven and the earth. Ang Ginoo iyang gibuhat ang kalibutan o ang langit para mabuhi ang tao. Amen. Mara. Amen.